Lah 2 ari di kampuang. Iduik ko di apo model iko sakali. Raso ndak ka mungkin awak di kampuang taruih. Lai nak baliak ka Jakarta, tapi baalah, gaek surang di rumah. Ya, ko lah nak mano se. Ah, lah pangana kini. Dek anak, kok bamano sajo, rusuah bana nampak dek amak. Ado masalah. Ah, cubolah carito ka amak, ah, bana nan, bacaritolah ka amak. Cak awak sarang. Dia jaleh lah di amak, sanang lah di amak. Jan bamano-mano je anak. Ado pikiran ciek. Takana dek ambo nak pai ka Jawa baliak. Nak marubah nasib. Kok di kampuang model iko se, makan lalok, makan lalok itu se karajo mah. Kok di Jawa, kok lai dapek karajo, bisa lo mambantu kahidupan awak. Baa dek Amak? Minta restu. Oh, nak pai ka Jawa? Iyo. Jawa, namo kampuang rantau jauah, namo lai ado alamat nan pasti dituju. Ha, lai ado karajo nan jaleh, lai ado pitih untuak ongkos, untuak balanjo bagai. Ha, sabab di rantau urang ko, awak alun ado dunsanak, ha, mako, bo bajaleh, mak bajaleh-jaleh. Ha, jan sasek-sasek di rantau urang. Kalau pitih lai ado, Mak. Lai ado tabungan saketek. Ba, bilo bisa ka barangkek di Amak tu? Itu tu, iyo tasarah di anak lah. Oh, ka barangkek. Ha, tu amak tu, kok lai jaleh alamat ka dituju, kok ado pitih agak saketek, ha, kan lah sanang lah di amak tu. Yo, yo, kok pai marantau namo yo, jago-jago diri, elok-elok rantau urang, cari dunsanak. Ha. Tu di amak yo. Yo sanang lah di amak gitu. Kan lai ndak baa dek Mak? Ndak baa. Aduh, dan mudah-mudahan lah barubah jalan nasib awak. Amin, amin. Sampai dicari lah rasaki nan halal. Jago diri. Tu di amak. Kok nan tadi kok awak namo bajauahan, kini zaman lah canggih. Bisa telepon amak. Ha. Kok nak video call-an, lai bisa. Pokoknyo sanang di anak, sanang lah di amak malapeh. Iyo, Mak. Rencana bisuak abih subuah ambo ka barangkek, Mak. Iyo, ka barangkek bisuak, ayo. Aduh, lapeh jo, amak lapeh jo ati sanang tu, pasan amak yo elok-elok di rantau urang, nah, sumbayang jan lupo. Nah, langkahlah kaki ka nan elok, nah, jangkolah tangan ka nan rancak, nah, itu jo. Ko, anu, moro, yo cari dunsanak. Iyo. Jago muluik. Iyo. Nah, itu se pasan dari amak, eh. jo parak batarangi, sayang jo ladang batanami, sayang jo kampuang batinggakan. Karatang madang di hulu, babuah babungo balun, marantau lah bujang dahulu, dan di kampuang baguno balun. Dangalah pasan jo pitaruah, ayah jo mandeh sarato guru, buliah nak banyak urang katuju. Eloklah laku, rajinlah mancari, tahu jo untuang si badan diri, ketek di surau gadang di Pak, nasi kari satu, Pak, ya? Ya. Ya. Dingin apa panas? Oh, di Mangga Dua di sini mana, Pak, ya? Hah? Mangga Dua. Masih jauh? Ya, jauh. Ya udah, minum dulu aja, Pak. Ya, makasih, Pak, ya. Iya. Udah, kapan-kapan aja. Ada yang begitu mau. Bisa aja, bisa. Rokok, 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 rokok. Sudah malam, nggak ada tempat tinggal, mau tinggal di mana ini? Temen nggak punya. Susah emang hidup di Jakarta. Ya, Bang. Di sini Mangga Dua mana ya? Mangga Dua. Iya, Mangga Dua. Dari mana, Bang? Aku dari Padang aku. Dari Padang? Ah. Ini aku merantau nih sendiri aja, Bang. Tu aku, dompet aku lah ilang. Ndak ada pitih lagi aku tu. Sebelas dua belas kita, Bang. Abang orang mana ini? Sama orang Padang juga. Orang Padang. Orang Padang. Apak kama? Sama, Bang, merantau juga. Bahasa Indonesia lah, Pak. Bahasa Padang lah, Pak. Yo tu, baa caro lah, awak ndak ado, Pak, tampek tingga? Nggak ada, saya juga baru sampai sini, Bang. Bahaso Padang se lah, Bang. Nggak jadi. Tu, ndak ado pitih kan. Awak alun makan jo pagi tu, Pak. Samo. Hari lah malam, tampek tingga ndak ado. Awak baru tibo lo siko mah. Baru tibo lo? Baru tibo. Kecah apo tu, ah? Awak nelpon anu sanak awak tadi ndak angkek-angkek, nyo ado karajo ceknyo kan, tu pai awak kamari. Apo tu? Tu ndak ado lai, ndak antah kama nyo, ndak ado. Awak ndak tahu ko di ma kini. Samo kamari tadi. Awak naiak jo pesawat kamari, itu naik kereta. Sudah tu, keluar kereta, Pak. Lai ado HP tadi, lai je nelepon sanak tadi kan. Sudah tu ndak ado yang angkek-angkek. Pitih awak ilang tadi kareta, dari pesawat dia ndak tahu. Apak sia namo? Namo Dedi. Awak si Jai, Pak. Si Jai? Iyo. Si Jai namo, Jalani namo awak. Jalani. Tu, apo caro lai? Makan dek itulah. Kan, sasek awak namo di Jakarta. Yang pertamo, pitih ndak ado. Yang kaduo, pitih awak lai, tapi pitih. Kan samo. Awak kamari samo kapa lauik mah. Oh, kapa kamari? Kapa. Kareh ati nak marantau di Jawa ko, Jakarta ko. Ndak ado dunsanak ampek lalok siko. Ciek pun indak. Wak kareh ati wak. Tapi tibo siko tu amor itu ah. Ndak itu doh, Pak. Carilah tampek lalok lai, Pak. Ari lah malam ah, kama awak ka barangkek lai. Ah, di ma awak ka lalok? Ndak itu dah. Awak cari sen kardus dulu lah. Awak lalok pakai buku sen ndak oke. Awak lai ndak malu urang, Pak. Samo nah. Ah, adalah. Lah, awak barangkek lah. Cari-cari kardus di ma lai lah. Oke lah kalau. Halo. Boleh. Di siko. Iyo. Kan lai tarang nah. Ha. Numpang lalok, Pak. Siko lalok lai. Di ma siko kah? Iyo. Ari lah malam deh. Eh, kau tahu ama awak, biar ama awak. Iyo, baa lai. Mari ada mikul nah. Dia lo makan lah ni. Nah, itu dia, deh. Kalau salah lah. Bisuak pagi baru cari makan. Puaso malam se, Pak? Iyo. Yo, lalok sajo lai, siko lalok lai. Ari lah jam 3 malam ah. Bisuak pagi ka jago, ambiak tu. Lalok lai. Ini berang urang yang punyo kah? Aduh, gel lah, lalok siko lah. Sayang jo parak batarangi, sayang jo ladang batanami, sayang jo kampuang batinggakan, karata madang di hulu. Ah, ndak ka tanang pikiran lah. Apo nan tajadi lah? Caliak pen. Lah, si Jai tadi, nyo kamari. Duo kali nelpon dari tadi. Baa awak ka nelpon awak sibuk. Pen ndak di awak dari tadi. Nyo lah nelpon calo. Halo, Jai. Ah, ma kini lah tibo? Yo, deh sibuk. Tu di ma lalok kini? Ah, iyo, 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 iyo. Yolah, bisuak pagi den jemput. Ah, iyo, bisuak pagi den jemput. Iyo, den di bandaro lah. Ah, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Lah. Eh, lai ndak polah sasek si Jai tu, ah. Mamak den nelpon. Cek jamput pagi, Wak, apo kamari. Yo, cek pagi jamput, Wak, lai. Apo lalok, apo lah, kubur, ah. Ah, lai kanyo masuak, Wak, karajo. Ndak karajo, nanti awak dak paralu ndak tingga lalok tu. Bisa makan di siko dulu. Deh, pek den tu lalu deh. Deh. Den nak ka berang, eh. Dah nak oke deh. Nah. Ni lalok, Bang, deh. Bang, halo.